Bon apremidi, tou bann oditer e internot de Mo Radio. Alor, enn plezir retrouv zot zordi, an se merkredi 6 novam, pou nou enn nouvo lemision. Touzour est-il, mwa, Jasvin, ki pou akeyir zot pandan 1 er tan, an ranplasman de Bay Habib, ki, pou la bonn nouvel, inn resi fer so operasion e tou finn pas bien par la gras de Dieu e li finn pas mwa le mesaz, pas zot, inform zot ki li port li bien, li port li bien, me selman li bizin inpe repo. Dan sa kontex la, nou pe kontign lemision Ou Koze Nou Tande zordi, spesialman dan le kad de zeleksion zeneral ki pou ena lie dan 4 zour mem, e dimans, le 10 novam. E kouma zot finn pran konesans, mo panse, ena laktialite domine par, ankor enn fwa, par le Moustass Leaks, e yer nou finn gagn bann nouvo video de Misie Moustass ki finn petet sok boukou de Morisien avek linzerans a outrans de bann dimoun ki pa eli, me ki pe interfer dan lezafer de Leta e o pli o some de Leta e pou boukou dimoun, se extrememan grav. Osi, nou'nn tann, ekout bann nouvo bann sonor lor sertenn personn dan le zidisier, parmi bann ziz, e osi, san oubliye, nou finn gagn bann bann sonor lor Misie Gooljaury, ki paret est-il li enn special advisor a le Premier Ministre Pravind Jugnauth, parski nou gagn linpresion, kan nou ekout sa bann bann sonor la, Pravind Jugnauth ena enn dimoun ki avek li sak minit, ki inform li de tou bann zafer ki pase, e li azir osi kouma bann ponpie, kouma nou dir, apre sak dife, li vinn esey tegn, ouswa esey konplot bann zafer pou esey kasiet bann verite ki, touletan, nou kone, ou pa kapav kasiet enn verite, pa zordi, pa demin, li pou sorti. Me seki sokan, se ki, kan nou ekout sa bann recording la, nou poz nou lakestion ki, eski le Premier Ministre sortan, Pravind Jugnauth, li interes li vreman a la zestion di pei, ouswa li interes li a plis bann ti zafer ki pa inportan, bann ti zafer debil, bann ti zafer politik, e li pas so letan fer bann zafer ki pa neseserman otorize o nivo de la gestion d'enn pei. Me nou pou rapel ki Pravind Jugnauth, kanmem, se enn nouvo a so post, e konpare a bann lezot premie minis ki nou gagne, me kanmem, nou bizin dir ki ena sertenn zafer ki inakseptab, par exanp, ke kan nou remark linzerans de lexekitif dan le zidisier, ki enn de bann pilie de nou demokrasi, me kan nou ekout linzerans de bann politisien, mem le Premie Minis, o nivo du zidisier, se extreman sokan. Alor, zot kapav telefonn nou lor 54 54 56 68 69, 54 56 68 69. Zot kapav intervenir lor ninport ki size zot anvi, sirtou lor lakanpagn elektoral, kouma lakanpagn pe pase dan zot rezion, ki inpe bann expectation dan zot rezion, me osi zot kapav osi komant lor bann famez, kouma mo dir zot, Moustass Leaks. Nou ena enn premie lapel set apremidi. Dave, alo? Wi, bon apremidi. Bon apremidi, bon apremidi. Alo, Dave, ou kapav rapel nou depi kot sa ou pe telefonn nou? De Quatre Bornes. Ale, Quatre Bornes, to trouv dayer nimero 18. Nimero 18, wi. Kouma pe pase inpe dan nimero 18? Bon, nou, kanpagn pe deroul trankil, pa okenn provokasion de lapar de ninport ki parti, tou pe al trankil. Res de trwa zour, mo espere tou pou kalm, tou pou mars bien. E le 11, nou al fet laviktwar di sanzman. Ou sir sa? E sir, sertin, wi, garanti. Ou ena kik dout lor nimero 18? Non, mo pe demann ou parski nou konpran ki nimero 18 paret ki pou ena enn match ase sere, parski nou ena kanmem lot lider de lalians, Xavier Duval, ki kandida dan nimero 18. Ou antan ki abitan laba, kouma ou trouv so sitiasion inpe? Be, les mo vinn lor la direkteman de lider di PMSD, Xavier Duval. Ou kone, Xavier Duval finn eli dan Quatre Bornes, nimero 18, 2005, 2010, right, sou banier Travayis, ok, ansam an lalians. Alor, se elektora Travayis ki'nn fer li eli. Alor, 2014, li finn bouze, inn al lot kote. Touzour, li'nn eli. E 2019, se avek elektora di Parti Travayis ki li finn eli, ankor enn fwa, dan nimero 18. Alor, seki inn arive set fwa si, li ti an lalians avek le Parti Travayis, ziska dernie ler, li finn amenn zot an bato. E kan ou get so fason ki li'nn fer, alor li vreman desevan, li pa korek ditou. Mo pa pou dir li tret, mo pa pou dir li malonet, mo pa pou dir li, mo pa pou kondann li pou rien, me selman, seki li'nn fer, se vreman pa korek ditou. Li finn, va dir, kouma mo dir ou, li finn bles bann elektora. De nimero 18, bann elektora ti fer li konfians. E li, li bizin touletan remersie le Parti Travayis e sirtou Dokter Boolell, Arvind Boolell, ki Xavier Duval inn et le lider di lopozision pandan 4 an an minorite. Li ti ena selman de ou trwa depite dan parlman. Alor, kan li'nn fini, apre li vinn koz ninport ki zafer lor Arvind Boolell, ki li pa pe fer so travay de lider lopozision koumilfo, alor li gagn larzan, otan lot, lot, lot. Be to osi to'nn asize, to'nn gagn sa larzan la. Twa, seki to'nn fer, to'nn bles elektora de nimero 18. Alor, set fwa si, nou dir twa vini, nou pou donn twa enn bon leson. Eski ou finn ekout bann Moustass Leaks inpe, bann bann sonor, ou gagn lokazion ekoute? Bien sir, bien sir. Kouma ou trouv lefe ki ena bann intermedier, selon touzour bann intermedier, nou presiz li, selon seki nou kapav tande dan bann recording la? Seki inn frap mwa plis, alor, sa bann PNQs ki lider lopozision ti pe prepare, ti pe fini avoy kestion boner. Ou kone, mo ena mo lopinion prop a mwa, right? Si sa Moustass Leak la, li vre, right? Setadir, ti ena bann sertenn PNQs kot Xavier Duval finn poze dan parlman, kan le Premie Minis ou minis konserne inn reponn, zot inn reponn, zot inn fer referans lavi e bann dosie Navin Ramgoolam. Right? Setadir enn kiksoz ki ti deza prepare depi avan, ti fini aranze. Right. Seki arive, kan pe reponn sa bann PNQs lor, fer referans Dokter Navin Ramgoolam, ou trouv lider lopozision, Xavier Duval, pe asiz trankil, li pa defann. Kan Shakeel Mohamed, Arvin Boolell, Patrick Assirvaden, lezot manm travayis kan pe defann Dokter Navin Ramgoolam, alor ou trouv Speaker met zot deor, sispann zot pou plizier seans. Alor, setadir ti deza ena enn konivans ant lider lopozision e le MSM. Ou pe konpran? Alor, sa la nou apel sa malonet. Li pa zis. Alor, mwa, mo dir elektora nimero 18, get bien, nou donn li enn leson ki va dir li ale enn sel ale. Ou pe konpran? Li koumsa. Me vreman, li domaz enn lider lopozision ki li an alians avek le Parti Travayis, avek so alie, li pe donn ransegnman lot kote lor PNQs, kot bann la pe, va dir, kouma mo dir ou, bann la pe kas pake par isi. Me li pa korek ditou. Ou trouve? Ena, ou kone, ena sak lamone, ena so sanze sa. Li koumsa. Vwala. Me mwa, mo kapav asir ou, nou ena 3, 4 zour ankor avan eleksion. Alor, la tou pe deroul kalm, mo espere bann la pa fer dezord. Nou finn osi trouv lapartisipasyon de Nita Deerpalsing, ansienn depite di Parti Travayis, ki pe donn koudme dan nimero 18, si nou konpran, non? Tan ki mwa, mo pa ankor trouv li ditou. Oh, ok. Petet aster mo pa ankor trouv li ditou, right? Me mo kapav dir ou, nou pe fer le maximum pou nou gagn nou 3-0, e 3-0 pou Lalians di Sanzman, li asire a nimero 18. Ok, ok. Mersi, mersi boukou, Dave. Mersi pou partisipasion. Mersi. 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 Alor, wi, kan nou get bann kritik lor Xavier Ludic Duval, mo panse li zistifie, parski kan nou ekout bann bann sonor, kan nou ekout bann bann sonor de Misie Moustas, nou konpran ki Xavier Ludic Duval ti pe deal avek Misie Rakesh Gooljaury pou, avan li desid de so bann PNQ, ou avan mem li desid de so bann PNQ, li fini inform le Premie Minis, ouswa ninport kisannla, ki PNQ pou ete mardi. Alor, bon, mo pa kone kouma li reazir par rapor a sa. Li, li pe dir ki dan deklarasion ofisiel, se fo. Misie Gooljaury pe koz ninport kwa, me bon, Morisien pa bet, Morisien konpran, nou konpran ki finn pase. Dayer, kan nou get sertenn PNQ de Xavier Duval, mo finn dir li plizier fwa, ena bann PNQ ki ou demann ou mem, eski li vo lapenn enn PNQ? Kifer inn poz sa PNQ la, alor ki ena tan, ti ena tan, tan de size daktialite, tan de skandal dan sa gouvernman la, me ena fwa, Misie Duval, li leve gramatin, li pou poz enn PNQ lor ledikasion, lor enn zafer ki sinp, alor ki ti ena boukou bann size dintere nasional. Ot zafer osi ki nou bizin presize, petet nou bizin revinn inpe, ena boukou dimoun pe dir Xavier Duval tret. Nou bizin revinn inpe le parkour politik de Xavier Duval e du PMSD. Fode pa nou bliye, de 2005 a 2010, se, de 2005 a 2010, se Xavier Duval ti akote de Navin Ramgoolam dan Lalians Sosial. Li finn res dan gouvernman 5 an. 2010 a 2014, ti ena Lalians Ble Blan Rouz. Ankor enn fwa, Xavier Duval ti dan gouvernman e li finn res pa mal letan e nou kapav dir ki fode ki ti ena negosiasion ant le Parti Travayis e le MMM pou ki Xavier Duval inn kit. Navin Ramgoolam kit le gouvernman de Navin Ramgoolam avan lezeleksion 2014. E par laswit, li rezwenn Sir Anerood Jugnauth, feu Sir Anerood Jugnauth dan Lalians Lepep avek Ivan Collendavelloo. Kot, e efektivman, li eli, alor ki Navin Ramgoolam e Paul Bérenger gagn enn pli gran defet ki zot finn kone. Petet nou pou pran lot lapel avan nou kontigne lor Xavier Duval. Anita, alo? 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 Wi, mo krwar Anita pe ekout nou anmemtan ki li pe koze. E petet nou pou revinn, zisteman, nou ti pe dir, Xavier Duval, li finn eli an 2014, efektivman, li vinn DPM. Apre, se vre ki li finn kit le gouvernman, parski li pa ti dakor ki le gouvernman vinn de lavan avek Private Prosecution Commission, kot ti pe rod met le DPP sous la tutelle du bureau de l'Attorney General, ki nou bizin salie kanmem, li ti pran enn bon desizion, li finn kit le gouvernman e le gouvernman pa'nn kapav al de lavan parski zot pa ti ena mazorite trwa kar. Me antretan, Xavier Duval finn rezwenn lopozision, nou pa bizin fer rapel, li ti pe negosie avek Ramgoolam. Apre, nou finn trouv osi ki, petet, kouma nou explike, li pe fer partaz so bann PNQ. Me si bann dimoun reflesi, nou kapav panse ki Xavier Duval ti bel e bien an negosiasion avek le MSM, bien avan, alor anmemtan ki li ti pe pran lapey, li ti pe pran enn saler de lider lopozision, e li ti pe benefisie de tou bann fasilite ki ofer a lider lopozision. Mo les zot, lapopilasion, tir konklizion de so aksion ki li'nn fer e gete sipa kouma bizin kalifie Xavier Duval. Nou ena enn lot lapel de letranze, Kamala. Alo? Alo, bonzour. Bonzour. Bonzour, misie Sokapadou. Bonzour, madam. Mo pe telefonn ou depi Langleter. Langleter. Ki kote, parski ki kote, depi ki kote exakteman Langleter, madam? Mo dan South East, Aylesbury, enn plas apel plito dan Buckinghamshire. Ok, ok, ok. E mo enn abitan de Chemin Grenier, mo konn. Ou abit Chemin Grenier dan lesid? Pre kot ou. Koinsidans, madam, ou trouve, get kot nou pe zwenn, kot nou pe koze. Ou fer mwa kamarad avek ou mama, me mo konn ou depi bien zanfan, kan mo kite, kan ti pe dan primer, mo krwar. Ok, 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 ok. Ou trouve koinsidans, je veux dire, non, il n'y a pas rapport koinsidans. Mo mamzel Sitana. Ah, ok. Non, lafami Sitana. Bien sir, mo konn bann fami Sitana dan Chemin Grenier, efektivman. Mo panse mo bizin konn ou, mo bizin konn ou. Alor, sinon, ou pe swiv inpe kanpagn elektoral Moris, kouma zot pe viv sa, zot, letranze, aletranze? Ah ben, si, nou bien inkiete. Mo, par exanp, yer, mo ti pe get sa dan nimero 5 la. Sa biltin la, li inpe inkietan. Kouma bann vie dimoun pou fer? Efektivman, efektivman. Dan nimero 5, alor, pou bann oditer konpran, nou bizin explik zot ki dan nimero 5, finn ena enn biltin ki finn print recto verso, parski nou ena apepre 137 ou 157 kandida. Wi, dizon, nou pou kapav, me dizon, enn vie dimoun, dizon, li pou inpe, kouma dir, li pou al rod sa trwa kandida ki anvi vote la, kouma dir. Me li inpe, aster pou pliy sa, pou fer sa vinn, mo panse zot ti bizin otoriz zot gagn lasistans, non? Mo panse ti bizin otoriz bann dimoun, enn dimoun ki pros ar sa personn la, li rant andan, li ed li kanmem pou fer sa. Mo pa kone, se enn sizesion, mo krwar. Efektivman, mo panse pou ena bann dimoun ki pou help a linteryer. Me nou bizin dir ki par rapor a sa biltin la, biltin de vot la, inn konsilte efektivman tou bann parti politik, parski efektivman pa ti pe kapav fer, ou pa pou kapav fer de biltin de vot, ou bizin fer enn sel, pou kouman dir dimoun la gagn konpran. Me efektivman, li pou difisil, nou imazinn nou, si enn madam, enn trwaziem az, pe al vote, kouma li pou handle, me mo panse lakomision elektoral pou fer le neseser. Apre, zafer, mo krwar li nwar blan, mo pa kone si petet enn kopi, sa, sepa kwa. Non, efektivman, tou biltin nwar blan, pena kouler, ou pa gagn drwa met kouler, biltin. Omwin foto, si zot ti mete. Li nwar blan, li nwar blan. Anfet, tou bann isi pe atann enn sanzman, me li difisil a dir, non? Anfin, difisil a dir dan le sans ki, si ou get latmosfer dan le pei, mwa, mo kapav dir ou ki se vre, ena mazorite dimoun pe dir bizin sanzman. Me enn eleksion etan seki li ete, nou pa kapav predir, nou bizin atann ki bwat kase. Me enn kestion mo ti ena pou ou, madam, petet, ou antan ki Morisienn ki viv aletranze, kouma, eski zordi, kan ou get seki pe pase dan ou pei, ou fier ouswa ou inpe onte? Kouma ou feel antan ki Morisienn? Onte ki fier, onte isi, sa kantite kritik pe gagne. Sirtou sa zafer Chagos la, ayo papa. Bann diaspora, so, Chagosien vinn fer dezord, anfin, pa dezord, zot vinn manifeste kot parlman, zot ti ena, anfin, parlman, ofe, bann la inn deny ki pena okenn soz, lakor inn signe. Wi, pena okenn lakor, pena okenn rien de konkre. Lerla inn dir ki Premie Minis ti vinn zwenn li, ti dir fer sa vit, koumadir, li dir selman, li dir koumsa, fer sa vit, koumadir, avan eleksion, li anvi anons sa. Ofe, be sa la, seki li'nn fer, li'nn donn li enn parol lor sirman, mo pa kone. Me ofe, lopozision pe kont sa, zot pe dir, anfin, zot pa pe kont li, koumadir, pa pou soz, me zot pe dir, bizin ena negosie, bizin tou pas dan zot soz, non? Dan zot konsey, dan zot parlman, me... Efektivman, li pou bizin pas par lalwa parlman Langleter avan, parski pou ena enn trete ant de pei, li bizin finn fors de lwa, ikonpri dan nou pei, ikonpri dan lot pei la osi. Zisteman. Donk, rien n'est fait tant que le traité n'a été signé entre les deux parties. Mo panse, Pravind Jugnauth inn galoup enn tigit vit parski, bon, zot pa ti ena planning, li'nn anvi servi sa politikman, li'nn fer lanons zis avan disolision parlman, enn zour avan. Me, bon, rien de konkre, kouma ou mem pe dir, me dan ki sans ki, kouma dir, ou gagn... Me seki isi, bann la pe deny, zot dir, pena rien ki, non, li pa ankor, kouma dir, finalize, vedir. Non, me pou de vre, pena okenn lakor ki existe aktielman. Me se sa, vedir kouma le Premie Minis inn al anons sa avek lepep. Se sa ki zot met, zot pa, kouma dir, kouma mo pou dir, zot enn tipe ankoler avek le gouvernman la. Zot pa dir Morisien, me zot dir enn gouvernman, se bien, kouma, ti ena enn mo zot ti servi, mwa, mo pa kone. Me li vreman... Kan ou dir nou Premie Minis, madam, ou bizin presize lakel? Pravind Jugnauth. Non, parski bann dernie bann sono ki nou ekoute, nou trouv ki ena fwa, se pa li. Pa fasil sa. Kouma? E ki zordi, Moustas, misie Moustas zordi inn sorti, mo krwar, non, hein? Ayo. Inkrwayab sa. Anfin, pa kone, mwa, mo'nn viv dan mo, anfin, mo pa kone, zame mo'nn trouv bann kiksoz koumsa dan ninport ki parti, hein. Me, ouf, sa la enn tipe, pliski so papa pa ti koumsa, me mo pa kone, sa la, inn depas limit li, vedir. Non, me enn zafer ki mo kapav presize, par rapor ou'nn koz so papa, mo finn gagn lokazion travay avek so papa, Non, me mo dir, mo ti pou so papa, mwa, hein, so papa ti enn, li ti enn dimoun drwat, me li, kan ti ena pou pran desizion, li ti pe pran, li pa ti pe per. Me sa la, mo pa kone mwa. Tou bann dimoun, ofe, ofe. Bann dimoun ki fer move repitasion, pe gagn tiket, pe poz kandida, yo, pa kone mwa. Se sa, pa kone ki zot pou fer. Mwa, mo ti pou dir ou gard lespwar, madam. Mo panse ki Morisien pa osi bet ki nou panse. Morisien nepli sa popilasion ki panse, li asize, li reflesi, li gete, li analize. Fode pa nou krwar ki bann dimoun fasil a aste, sirtou avek ou larzan. Mwa, mo panse ki bann Morisien pou efektivman donn Pravind Jugnauth enn repons dimans prosin. Nou remersi boukou pou lapel, madam. Ale, bien kontan nou koz ar ou. Bon kouraz, kontigne. Mersi, mersi. Bon kouraz a ou osi. E sa fer nou plezir ki ou partisip dan lemision de Langleter. Kouma nou pe dir zot, nou pou for probableman donn laposibilite bann dimoun ki aletranze pou koz inpe lor laktialite politik, parski nou anvi kanmem gagn lide kouma zot trouv zot pei pe roule e ki pe pase dan zot pei. Nou ena enn lot lapel, alo? Alo, wi. Wi, bonzour. Bonzour, mon ami. Ou ti pe telefonn nou pou intervenir, ou an direk lor Mo Radio? Wi, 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 non, mo pe, anfin, mo bizin bes le volim laba. Mo, kouma, mo pa kone, depi mo fini workout ki mo pe telefonn depi dan diaspora. Anfin, lokipasion eleksion. Nou ekout ou. Enn madam fek telefone, nou ti pe koz lor Chagos. Ou kone sa ki li dir, li vre. Isi, sa ki arive a Lond. Me ena boukou de misinformasion ki pe done dan Moris. Mo ti ekout Xavier Duval, panse ena enn semenn de sela, ou petet enn dizenn de zour, kot li ti fer enn konferans ou enn meeting, hein. Li dir pou pran kas, pe gagn kas pou al mont lotel, sipa ki zafer. Get mo dir ou enn zafer, frer. Sa trete la, pa kone mem si pa pou kapav signe. La, sirtou Trump inn gagne dan Lamerik. Enn. De, an se ki konsern bann dokiman ki nou ena isi, mem depi House of Commons, nou pena okenn informasion pou dir nou ki kantite kas pou gagne. Xavier inn koz enn koze, li dir ou Lamerik pey sipa tan dan bann lezot pei pou zot baz militer. Me sa ki li pa konpran, Lamerik pena okenn kontra avek Moris, li. Sa lease agreement la avek Langleter, sa ki to pou al negosie avek Lamerik pou donn twa kas. De tout fason, zame, zame, nou bizin rapel ki zame Lamerik inn aksepte pou negosie avek le gouvernman morisien an se ki konsern Chagos. Ebe, se vre, ou trouve ki ve dir li pe koz manti. Parski ou kone, li parey kouma dir ou lwe enn lakaz ar mwa, ou ale, ou al soulwe li, se mwa sa dimoun ki pe soulwe li la. Mwa, mwa dimann li kas. Ou pe konpran mwa la? Apre li pe insilte lintelizans dimoun. Sa fraz la, mo panse, se enn fraz ki nou bizin retenir, parski mo gagn linpresion ki efektivman, ena boukou politisien pe panse ki, kouma mo pe dir sa madam la boner, ena boukou politisien panse ki nou ankor dan lezane 90, dan lezane 80, ou kot Morisien pena linformasion, pena lakse a linformasion, li pa kapav reflesi, li pa intelizan, seki pou dir li, li pou ekoute. Me nou an 2024, mo panse, ena politisien bizin aret fer sa erer la, tou kom Xavier Duval. Me mo dir ou enn zafer, mo dir ou enn zafer. Isi nou ena enn koze, mo pa pe rod dir ou mo pa konn koz kreol, me mo dir li an angle. You've hit the nail on the head. Ou kone sa bann politisien la, zot telman detase avek kiksoz ki pe arive dan Moris, ki zot pa pans koumsa, zot panse dimoun ankor aval tou sa ki zot dir. Zot, parski zot viv dan enn mond diferan, zot. Get mwa, mo pe dir ou, sa bann dimoun koumsa la, zot pa viv dan mem lemond ar nou sa. Nou pa kapav expekte zot pou zot rezonn parey kouma nou. Pou tou enn premie minis vini, ou kone ki kalite iresponsab sa? Ou vini, ou fer enn deklarasion a la nasion ki ou pou ferm rezo sosio koz enn akt de teroris. Ou kone ki kalite sever sa? Abe, swa li pa kone ki li pe koze, bannla inn mal advise li, ou li dan mari panik. Aster la ou fer le swa. Me sa ki arive ladan, nou gete bann reperkision ki ena, ena dimoun ki pa'nn kapav servi zot, pa'nn kapav kontakte zot fami aletranze, bann zanfan ki bizin servi YouTube pou fer bann kiksoz edikatif, bann, kouma sa apel, bann ki invalid, tou sa. Abe, inn koz boukou problem, inn kre pli boukou problem ki li'nn fer lasolision. An fin di kont, ou gagn alert teroris, landime li anleve san okenn rezon. Abe, ki'nn arive, li'nn fer mazik. Petet si mo ti kapav azout enn bout, me mo panse ki, ou kone, enn lider, kouma ou Ou ziz enn lider, frer. Se ou ziz enn lider when you are in a crisis, kan ou dan enn kriz, lerla ki ou kapav ziz kapasite enn lider. Parski kifer nou apel li enn lider, enn premie minis, se dan enn period de kriz ki ou pou trouv so bann kalite vreman si ena pou, kouma dir, pran bann desizion ki bizin, ouswa tackle le problem dan lintere di pei. Me nou bizin rapele ki, bon, nou finn gagn Covid, nou finn gagn Wakasho, nou finn gagn bann skandal, la fek la, nou finn gagn efektivman lakriz de sa bann bann sonor la. Kan nou rezim le tou, kan nou get, nou fer enn konklizion lor tou, Pravind Jugnauth a ete enn katastrof an matier de gestion de not pei, ki se swa an term de Covid-19, an Wakasho, fode pa nou bliye, nou pa bliye osi, la resaman, bann bann sonor, nou pe tande inpe kouma ena sertenn desizion pran. Zisteman, eski ou finn ekout, ou gagn lokazion ekout sa bann bann sonor la, ou? Frer, mo'nn ekout tou. 0 a 10. Ki ou panse inpe? Non, me ou kone, li vreman sokan. Anfin, ou kone, mo pa pou pran tro boukou letan, parski kapav ena dimoun ki anvi koze, ekout mwa. Sa bann bann sonor la, an premie pou sa boug la vini, li vinn dir ou koumsa, sa AI sa. Ale, right. Linn krwar, sa, taler mo'nn dir ou, zot panse zot viv dan, zot viv dan enn mond diferan ki nou sa. Ou pe konpran? AI. Apre enn ti mama pe fer lanket. Selman avan fer lanket, linn fini dir ou AI. Lanket pa ankor fini, inn aret sink dimoun. E tou le sink inn sorti. Abe ki kalite lanket pe fer? Aster la, li vini, li dir ou, ou kone ki arive sa? Non, li rekonet so lavwa, selman pa so propo. Me personelman, mo ti anvi poz enn kestion. Ou, antan ki enn Morisien ki viv aletranze, kan ou get sa aletranze avek bann dimoun, Mari laont sa, frer. Kouma ou santi ou inpe? Mari laont, frer, mari laont. Ou kone ki arive, ou kone ninport ki Morisien pou dir ou. Ant nou, nou fer kritik, nou kritik nou pei. Nou kritik kiksoz ki pa bon. Me selman avek letranze isi dan Lond, nou pa pou les zot kritik nou, get mo pou dir ou enn zafer. Duncan Smith ti fer enn deklarasion dan House of Commons. Li ti tret nou pei de disgusting. Mwa, personelman, mo ti met enn post lor mo Facebook pou, mo ti met sa pou atansion de Keir Starmer e tou, ki sa boug la pa gagn drwa adres nou kom enn nasion koumsa. As such, wi, wi. Dakor. Parski nou ena bann senn diplomatik, ou kapav rezoud bann problem. Ou pa dir li an piblik ki enn pei disgusting. Ou pe konpran mwa la? Me mo pe dir ou sa pou donn ou enn lexanp kouma nou ete. Nou pa pou les personn kritik nou pei, parski nou tou nou kontan nou pei, me ninport kot sa nou ete dan lemond la. Me sesi di, pa ve dir ki nou va dir nou bizin asize, nou avale sa ki nou gouvernman, sa ki pe fer lor nou. Ou pe konpran mwa la? Me kouma, kestion ki ou'nn poz mwa, me se enn gran laont, frer. Se enn gran laont, sa. Ou kone, letan zot pou dir ou koumsa, AI isi avek tou zot bann komeraz, apre li dir ou koumsa, TikTok mem inn tir sa parski AI sa. Ou kone ki kan, abe sa boug la, sa mo dir ou, zot viv dan enn mond diferan, frer. Ou kone ki kantite video AI ena lor TikTok, si li bizin tire, li bizin close down. Mo pou terminn lor enn sitasion an angle, enn kalifikatif petet pou Pravind Jugnauth. An angle, nou dir sa, "They are very good at shooting their own feet." Non, ou kone mwa, mo pou dir ou enn lot zafer. Sa ki ou'nn dir la, li bon. Me mwa, mo pou dir ou enn lot zafer, ou kone sa, parski bann dimoun, letan tir tou sa bann video la, mwa, mo pou dir ou enn lot koze an angle ki sa, pou mwa, sa, li tipikman sa ki pe ariv li. Li dir ou koumsa, "Give them enough rope and they'll hang themselves." Mersi boukou, mersi boukou. Sete enn plezir partaz kelke moman avek ou. Ok. Plezir a mwa. Mersi. Ale, bonn sans e mo espere tou pas bien. E viktwar, sa ki gagne, mo espere nou get pei bien. Ale. Inshallah. Mersi, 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 orevwar. Alor, kouma ou pe tande, Se vre, petet bann politisien pa realize, mem le Premie Minis, li pa realize bann deklarasion ki li fer, de trwa fwa, ena bann porte internasional. Kan nou pran la, so zestion dernie kriz ki finn ena, bann piblikasion de bann band pseudo Moustass Leaks, kan nou get fason ki Pravind Jugnauth inn zer sa kriz la, ankor enn fwa, se enn esek total, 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 tou kom sa zestion dan Covid. Fode pa dimoun bliye Covid, kifer, kisannla nou ti pe atann pou ferm borders, alor ki tou lopozision ti pe dir bizin ferm borders. Tou dimoun ti pe dir bizin fini koumans ferm borders enn semenn avan. Me non, nou, nou ti tro bann gran koneser, ankor enn fwa, nou pa pran dan detay, kan nou tann bann bann sonor zordi, nou kapav konpran kouma desizion pou ferm nou bann borders ti pran, par ki e kifer nou ti tarde pou ferm borders. Sa enn, nou pa pou rant dan detay ankor tam-tam ki'nn fer pandan Covid lor bann kontra, tam-tam ki'nn fer lor pakenn blister, pe aste medikaman 9 roupi enn zour, landime medikaman pe vinn 79 roupi. Nou pa bliye pakenn blister, konbien milion peye, zame inn fini gagn lekipman. Nou finn tann dernie lepizod Misie Moustass, nou finn osi konpran ki, savedir avan tender sorti, ki, sipa kouma nou ti pe tande, 10 milion mask bizin aste, avan tender sorti, le Premie Minis deza okouran, met li okouran, fini inform li ki ena enn tender pou sorti, be, kifer met li okouran? Eski pou li pran desizion, pou donn ti kopin, ti kopinn, ouswa eski pou avoy so dimoun? Nou rapel osi Misie Hyperpharm, fode pa nou bliye, Hyperpharm inn gagn tou kontra pandan Covid e, etranzman, koinsidans, le propriyeter de Hyperpharm, ki e Misie Bonomali, koinsidans, li enn sef azan de Pravind Jugnauth dan nimero 8. Tousala pou dir ou kot nou pei ti ete, nou pa pou rant dan bann detay pli presi, me nou remark ki Pravind Jugnauth, so fason de zer enn kriz, li'nn demontre nou ki li pena letof, ofet, pou okip bann pos parey. Nou ena enn lot lapel a Moris. Alo, Anita? Alo, wi. Alo, bon apremidi. Bon apremidi, bon apremidi. Alo, mwa, mo ti anvi koz enn zafer ki mo'nn soke se matin. Wi, nou ekout ou. Alor, mwa, se matin, mo kapav dir ou, kan mo'nn get lor Misie Moustass Leak, mo al trouve ki bann zafer ki'nn fer mwa soke, ki pou trouve ki enn madam pe pran le devan kan so mari Premie Minis dan le pei. Par laswit, kan mo trouv madam la ki pe dir kisannla ki bizin gagn promosion, kisannla ki pa bizin gagn promosion, se aster ki mo'nn konpran ki boukou dimoun ki apartenir enn lot etnik, pa dan MSM, zot pa drwa a enn promosion pou zot avanse kan zot ena gran, gran sertifika. Par laswit, mo al trouve ki, aster ki mo konpran depi 2010, ki personn dan mo fami, ki ena apepre 50 zanfan ki bann profesionel, personn parmi pa'nn gagn promosion dan travay, zis akoz zot apartenir a enn lot etnik. Me mwa, mo pou dir ou enn zafer, me mo'nn tre soke pou enn madam Premie Minis ki, koumadir, li ki pe diriz sa pei la, li kone kisannla ki bizin donn promosion, koumadir, mo ti krwar li sef PSC, mwa. Non, me kan ou get lafason, kan ou ekout sa bann sonor la, kan ou get lafason bann nominasion pe fer o nivo bann board, nou pa pe koz bann gro board la, nou pe koz bann ti, ti, ti board. Hindi Speaking Union Board, Urdu, Apre, ena bann ti board ki dan bann minister. Me lafason sa bann nominasion la pe fer, se sokan. Me se tre, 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 se tre tris pou antann. Me mo pe dir ou enn zafer, mwa, pou tenir dan nimero 16, mwa, nou pe travay d'arrache-pied, nou kone sa 3-0 la, se le sanzman ki pou amenn sa dan nou nimero 16. E nou pou travay dir pou sa. Nou rapel ki dan nimero 16, nou ena Jyoti Jeetun, Joanna Bérenger e Mahen Gondeea. Mahen Gondeea. Me nou pou travay pou zot, pou zot ki amenn sa 3-0 la dan sa sirkonskripsion la. Enough is enough, Mister Jaswin. Se tre tris seki nou antann, mo dir ou, se tre tris seki mo antann se matin. Sa fer mal o ker, mal o ker pou enn madam fer enn travay parey. Se sal, sal, sal. Ou panse pou bizin pran aksion par rapor a sa bann zafer la? Ah ben oui, pourquoi pas. Les le sanzman arive, nou gete. Lasemenn prosenn, a set er-si, nou kone le sanzman ki pou aport transformasion dan nou pei. An tou ka, mersi boukou, mersi boukou, madam, pou enn C'était un plaisir de parler avec vous, Plezir de partaze, madam. Mo pena dout ki tou dan nimero 16, bann abitan pou fer le bon swa par rapor a bann kandida ki zot finn gagne, ki nou ena kanmem de madam, me mo panse nou pou for probableman gagn de madam, anfin, pa for probableman, mo pratikman konvinki ki pou ena de madam omwin dan sirkonskripsion nimero 16, kot ou ete. Bien sûr. Allez, mersi, au revoir. Mersi, mersi, au revoir, madam. Donk, vwala, kouma nou pe dir zot, bann Moustass Leaks finn fer eta de bann konversasion kot ou trouv, ou tann plito, lavwa de la première dame, ki ek Kobita Jugnauth, ki pe koz avek Sarah Karimjee, ki enn de bann konseyer, je ne sais pas, mo pa kone an ki, o biro di Premie Minis. Se li ki deside kisannla Premie Minis pou zwenn, kisannla Premie Minis pa pou zwenn. Kan nou ekout sa bann bann sonor la, nou gagn linpresion ki ena enn gouvernman paralel, ena enn lekip paralel ki pe pran desizion a la plas di Premie Minis. E mo pa kone sipa nou, Morisien, nou realize a ki pwin li grav, a ki pwin bann dimoun ki pena okenn manda, ki pa'nn eli par le pep, zordi pe kontrol bann institision. Nou ena Misie Rakesh Gooljaury ki pe koz avek bann ansien ziz, bann ziz, bann reprezantan dan biro DPP, kot pe inform li bann detay lor lexersis de recount ki ti ena an 2022 dan la sirkonskripsion nimero 19. Me mo pa kone sipa sa misie ki'nn site ladan la, li realize a ki pwin li grav, ziska ler, tou kom le CP ki finn fer enn brev deklarasion, me mo panse ki sa personn ki vize dan le zidisier, mwa, mo panse personelman, li ena enn devwar vinn piblik, vinn explike si pa vre sa, si pa fos sa, eski pe fer referans a li, parski nou bizin rapel, fode pa nou bliye ki ti arive dan recount nimero 19. Petet nou pou ekout sa oditer la avan nou revinn lor recount nimero 19. Alo, bon apremidi. Bonswar, misie. Bonswar. Anfin, eskiz mwa, mo pa konn ou nom. Sa va? Jasvin, Jasvin. Jasvin. Bonswar, misie Jasvin. Bonswar. Rapel mwa ou nom? Se Alexandre. Alexandre de? Pierrefitte. Ok. Nimero 17. Wi. Ale, dir nou, koze nou tande. Bon, pou dir ou enn zafer, Bay Habib so lasante kouma enn tipe ete, hein? Bay Habib, kouma mo'nn dir o koumansman, li'nn fini fer so operasion ki ti ena pou fer. Tou pas tre bien. La, li dan enn faz de rekiperasion. Ou kone sa laz ki li ete la, li bizin repo. Wi. Me ou kone, li, toulezour, li telefonn mwa, li pou dir mwa, nou bizin diskit lor la, diskit lor la. Ena fwa, mo pa kapav pran so telefonn parski mo panse li bizin repo, me Bay Habib, se enn dimoun ki mo panse zot konn li, li pa pou arete. Misie, nou tou nou pe atann li. nou tou nou pe atann li. Me hopefully, hopefully, mo panse nou pou gagn li, nou pou gagn li dan lemision avan dimans, sa promi. Mersi bokou. Kapav zedi ou vandredi, zot pou kapav tann li. Mo pou ansanm avek. Mo ena de ti pwin pou fer. Dir mwa, nou ekout ou. Ou kone, mwa, mo abitan Pierrefitte, mo ena bann fami ki abit enn tipe dan Quatre Bornes. Me kan mo al dan Quatre Bornes azordi, kan mo get sa lavil Quatre Bornes la finn devini azordi, se vreman deplorab sa. Se vreman deplorab sa. Kan ou gete, Avek larive Metro Express, ou pe dir nou, non? Wi, avek sa, se fini, lavil Quatre Bornes inn fini. Ou kone, mo ti ena bann koleg ki ti ena magazin, ou kone konbien biznes inn ferme laba? Ena boukou magazin ki inn ferme laba. Mo ena bann koleg ki ti ena magazin, ti pe travay, inn bizin ferme parski pa pe kapav travay. Lavil Quatre Bornes bizin fini. Aster dan tanto, dan tanto, bann dimoun pe sorti travay pou ale, dimoun malad ki bizin amenn li lopital. Me dimoun la, so lavi pou gagn letan fini ale, ki li pa pou resi rant lopital, avek sa kalite larout bloke la. Ki li laba, e ki li dan Vacoas, li mem zafer. Sa, aster enn lot pwin mo ti pou dir, mo sagrin selman pou dir sa, li vreman bien deplorab sa. Enn dimoun kouma Xavier Duval, hein, e se enn lider lopozision, li. Hein, li ti pe travay pou kisannla? Pou lepep, non? Li pe defann, kot li pe trouv pa bon, li pe dir pa bon. Hein? Li fer sa bann travay koumsa la, isi, par deryer, ki li fer, li pe negosie ar sa bann la. Hein? Li pa korek. E li ti pe pran saler e benefis bann ki gagne otour. Se sa, se nou lepep ki fer sa bann zafer la. Ki fer zot lapey. Me azordi, ou trouve enn lider lopozision, hein, ki limem li trouve ki kantite erer, ki kantite gaf sa bann la inn fer. Zordi, zot pe fer tousala, apre ki zot pe fer par deryer, zot pe negosie ek sa bann la. Apel sa tret sa, misie. Vreman, apel sa tret sa. Pa fer bann travay koumsa. E la dernie fwa, mo ti ekout li, hein, kan ti ena miting a Phoenix la, kan mo'nn tann li dir enn koze lor misie Paul Bérenger, sa vreman inn tous mwa, misie. Inn tous mwa vreman. Hein? Ou pa kapav fer bann amalgam lor enn dimoun so lasante. Nou tou nou ena enn ti problem dan nou lavi. Pa dakor dimoun la so lame, enn ti tranbleman, sipa li pa kapav was sa. Ou pa koz bann zafer koumsa dan miting. Li pa korek ditou sa. E sirtou lor enn dimoun so lasante. Zame nou pa kapav fer enn zafer koumsa. Me mo dir ou enn zafer, bann politisien, kan zot an mank d'argiman ou a kour d'argiman, sel zafer ki zot fer, se kominal ou zot rant dan labases. Wi, li pa bon, li pa bon sa. Mo panse, bizin reflesi avan fer bann zafer. Nou kapav kritike, nou kapav koze, sa pa enn problem. Me nou pa kapav. Me ou panse si Xavier Duval, ou pe dir li bizin reflesi, me ou panse si Xavier Duval ti ena lakapasite de reflesir, li ti pou fer lalians ar MSM zordi? Mo pa krwar, non. Non, exakteman. Parski ki fer, depi lontan, li pe negosie laba, li. Apre sa, pe manz banann dan debout apre sa. Me mo demann mwa, kouma li pou al montre figir dan Belle Rose, Quatre Bornes? Kouma li pou fer sa? Kouma li pou fer sa, kan ti pe par osi, to pe defann, to pe trouve ki bon, ki pa bon, ki pa bon, ki pa bon, to pe ale mem. Ki zordi, finalman, sa avek sa mem kalite dimoun la, zordi, mo demann mwa, kouma li pou montre so figir dan Quatre Bornes zordi? Li pa fasil. Vreman, apre sa, degoutan sa, misie. Apre sa, boukou. Bien, bien degoutan ankor. E sirtou sa ki tous mwa la, kan li koz lor lasante misie Paul Bérenger. Mo pa konn misie Paul Bérenger, mo'nn trouv li koumsa, mo'nn trouv li lor zournal, mo'nn trouv li dan televizion. Li pa konn mwa, mo pa konn li. Me sa inn tous mwa boukou, kan li fer sa deklarasion, e lor lasante enn dimoun, pou koz koumsa, lor enn, apel sa enn move koze, e sirtou lor lasante enn dimoun. Pa fer sa. Pa fer sa. Si mo pou dir, mo dir mersi boukou. Mersi, mersi, mersi pou lintervansion, mersi ou mem, mersi ou mem. Nou atann sa gran sanzman la vini, nou tou nou pe atann sa, be, tou dan lame lepep. Ki sitiasion inpe dan nimero 17? Mo pou dir, tou dimoun inn fini pran zot desizion. Ou pe konpran ki mo pou dir ou sa? Tou dimoun inn fini pran zot desizion, apar sanzman pena nanye la. Mersi, mersi boukou, mersi boukou. Mersi boukou. Mersi, orevwar. Alor, kouma nou trouve ankor enn oditer ki pe koz lor Xavier Duval, ki finn petet, kouma nou ti pe rakonte taler la, fode pa nou bliye so parkour. An 2014, li eli avek feu Sir Anerood Jugnauth. Apre, lerla li kit gouvernman akoz Private Prosecution Commission ki ti pe rod met an plas, ki petet avek rezon li kit gouvernman pou anpes enn lot deriv totaliter. Me apre, kan li'nn pran pos lider de lopozision, li ti an alians avek le MMM, le Parti Travayis e le PMSD ti ansam, dan enn moman ti ena Lantant de Lespwar. Me enn zafer ki inakseptab, se ki kan ou okip pos lider lopozision, ou la pou defann lintere lepep. Ou pa la pou zwir de bann servis, de bann fasilite ki gagne an term de lider lopozision. Fode pa nou bliye lider lopozision gagn loto, gagn sofer, li gagn lapey de plis ki 150 000 roupi, e apre, li ena ankor bann benefis ki li benefisie. Alor ki tou sa bann ane la, ou'nn pran sa, ou'nn zwir sa, e ou'nn fer sanblan, swadizan, ou pe poz de trwa ti PNQ, ki pou mwa, tou bann PNQ fizet. Zordi, ou'nn tarde pou akous ou lalians avek le MSM, parski mo panse ki petet zot realize dan letan ki zot pe al fer enn gro gaf. Me zordi, mwa, mo pe anvi ekout ki Xavier Duval pe dir so bann manda dan nimero 18. Eski li pe vinn dir nou ki ladrog tou inn korek? Eski li pe vinn dir nou ki ledikasion, kouma li ti pe dir, sistem ledikasion, le nine years schooling, tou inn korek, nou bliye, nou tourn paz? Lamor Kistnen, Misie Xavier-Luc Duval ti poz kestion lor lamor Kistnen, ki'nn ariv, ki so pozision la aktielman lor lamor Kistnen? Mwa, antouka, mo pankor al dan nimero 18, me mo ti pou bien kontan ekout enn, bon, dayer, enn zafer ou remarke, se ki ou pa'nn trouv Xavier Duval boukou akote avek Pravind Jugnauth dan bann gran, gran meeting. For probableman nou'nn trouv li Phoenix lot zour, wi. Avan Phoenix, li ti ansam avek Pravind Jugnauth, mo krwar, si mo pa tronpe, dan nimero 4. Mahebourg osi. Apre, pena plas kot li pe afis li ouvertman avek le Premie Minis. Me bon, kouma sa misie la inn dir, mo panse ki lelektora de la sirkonskripsion nimero 18 pou pran swin de Xavier Duval. E petet nou pou pran enn lot lapel. Antretan, nou kapav revinn lor, biensir, seki pe retenir laktialite. Non, zis avan, nou al, alo? Alo? Wi, bonzour. Wi, bon apremidi. Bon apremidi. Wi, bonzour, bonzour. Bon apremidi. Ale, dir mwa. Wi, bon, alor. Bon, touzour, bon, eleksion pe dominn laktialite avek le misie Moustas. Depi ki kote ou pe apel nou? Se Hassan de Triolet. Hassan de Triolet. Koze bay Hassan. Wi. Ou kone, bon, toudabor, mo swet enn promp retablisman bay Habib. Mersi, mersi, mersi. Wi. Bon, li dan nou lapriyer, hein, ok. Bon, ou kone, wi, mo ti pe dir ou koumsa, bon, eleksion pe dominn laktialite, misie Moustas pe dominn laktialite, me dan so epizod 10, seki nou'nn tande, mo pa kapav dir ou, bon, si zame sa s'avère et vre, be vreman, vreman, nou ena enn pei ki inn fini pouri ziska lamwel. Non, kan ou dir nou epizod 10 la, telman epizod, ou bizin presize lakel, parski ena telman epizod dan misie Moustas. Wi, wi, non, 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 wi, wi, non, sa dernie ki inn pibliye la, hein, e mo pa kone ki parti li ete, me kot pe fer lalis dimoun ki pou et rekrite. Par le vrai, la vraie Première ministre, ou pe rod dir nou, par le shadow Prime Minister. Voilà, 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 wi, voilà. Alor, sannla travayis, lot la MSM, lot la la MMM, lot la la sipa ki ete. Be, e ou la, lakoz sa, zordi kan mo get sitiasion, leta bann institision, aster mo konpran, be kifer. Ou konpran? Ou kone, ou kone gouvernman ale, gouvernman vini. Me selman pei reste. E linstitision reste. Linstitision, li, li bizin kontign perform, li bizin kontign donn rezilta. Me si nou pa met bann dimoun ki bizin alatet, kouma pei la pou devlope? Kouma linstitision la pou perform? Me ki rezilta pozitif nou kapav gagne? E mo, pou et fran, hein, nou dir koumsa, nou ena ledikasion gratis. Me sorry, mo krwar, nou ena enn pep ki, pou mwa, bon, mwa, mo definir ledikasion diferaman, hein. Pou mwa, enn dimoun edike, se enn personn ki konn distinge ant lebon e lemal. Enn dimoun ki ariv lor enn lakrwaze de semin, li konn pran desizion lor ki semin li pou pran, lebon semin. Me mo trouv plito dimoun a Moris, nou ena plis bann dimoun instri ki bann dimoun edike. Parski dan lekol, dan liniversite, nou gagn instriksion, instrir nou sa. 1 plis 1, 2, 2 plis 2, 4, li ale koumsa. Alor, se pa, nou ale la, nou pou instrir nou, Newton's law, se pa ki zistwar, bon. Me mo sagrin, mo sagrin pou sa pei la, parski nou pe gagn bann politisien ki pe zer lezafer pei koumsi zot propriete sa. Zot fer seki zot anvi, kouma zot anvi, e kan zot anvi. E mwa, mo fer, bon, mo espere, mo ena sa lespwar la, ki sa zenn, nou koz bann zenn zordi, mo dir sa zenn zenerasion politisien ki pe monte la, mo espere ki zot pran konsians de seki finn ariv sa pouvwar dizour la. Si arive pou enn koze, mo dir ou demin, sa pouvwar la, li perdi eleksion, bon, alon dir enn 60-0, enn 50-10. Me bann politisien ki pou rant dan pouvwar, bann zenn sirtou, mo dir zot pran konsians, demin sa kapav ariv zot osi. Enn pei bizin roul bien, kan pei la progrese, popilasion la viv bien, politisien la pa bizin vinn port a port, mandie pou gagn enn vot ek popilasion. Me mo bien tris pou mo pei. Zordi, kan mo trouv bann zenn pe al aprann, pa pe retourn dan pei, me mo donn zot 101% rezon. Ki pou vinn fer dan sa pei la? Zordi, diplom pena valer dan sa pei la. Il sifi ou enn tiatwa, ou gagn tou travay ki ou bizin. Lerla, ou gagn bann pos ki ou pa bizin gagne isi, ou pa pans pou gagne isi. Me fransman, hein, cry my beloved country. Mo dir zot enn gran mersi, bonn kontiniasion. Mersi, mersi, mersi Bhai Hassan. Avan ou ale, Bhai Hassan, ki inpe pozision dan Triolet, si ou kapav dir nou? Get sa, mo pou dir ou enn zafer. Mwa, mo pe trouv enn 3-0 pe vini dan Triolet, Lalians Sanzman. Ah bon? Wi. Wi, wi. Bon, ti ena enn dout a enn moman done ki Kalichurn kapav rantre. Lot de la, non-starter, non-starter, inn tas dan stal sa. Ratna ek Bhola. Zot inn tas dan stal. Zot dan stal, zot inn tase. Bon, Kalichurn, a enn moman done, ti pe paret li kapav rantre, me mwa, non, la, mo trouv li, si li'nn tase la. Mwa, mo trouv, wi, mwa, mo pou dir ou enn zafer, lindi, Navin Ramgoolam inn desann dan Triolet. Li'nn koumanse a solisit pou li al terminn dan lot kwin Triolet. Ou kone sa lakey ki li'nn gagne la, sa, zour kavadi, ou get dimoun kouma debout dan bor de kote lari pou akeyir bann devo, mo dir ou koumsa. Inkrwayab, pa ti krwar sa. Pa krwar sa. Me pourtan, li'nn koumsa, me sa li donn nou enn indikasion. Dimoun inn plin. Dimoun inn plin, wi, hein. Ale, mersi ou mem. Mersi, mersi Bhai Hassan, mersi Bhai Hassan de Triolet. Alor, petet, si nou ti kapav fer enn ti parantez lor, efektivman, lastratezi de Navin Ramgoolam dan sa eleksion la, bon, il est vrai ki Navin Ramgoolam inn pas par bann period tre difisil. Nou rapel an 2014, 2015, kot li fer fas a plizier arestasion. Apre so bann arestasion, fode pa nou bliye ki li fer fas a enn deziem kriz o sin de so parti, kot nou pa bliye ki ti ena plizier manm du Parti Travayis, mem leta-mazor ki ti pe pous Navin Ramgoolam ver lasorti, zot ti pe dir ki li'nn ariv ler pou ale, li bizin sed so plas, et cetera. Me, etan stratez ki Navin Ramgoolam ete, mo panse li finn reisi gagn premie viktwar, kan li'nn kontenir bann azitasion ki ti ena o sin du Parti Travayis. Mo panse li kone ki ena boukou dimoun ti pe rod so plas, me li'nn fer bann la konpran ki se sa le MSM ki anvi. MSM ti anvi tir li de lasenn politik, petet fer dezord dan Parti Travayis, me Ramgoolam inn resi kontenir sa, li'nn reini so bann troup otour de li. Apre, nou trouv osi, bon, il est vrai, 2019, li'nn gagn bate dan eleksion. Me mo panse, apre ladefet de 2019, li finn vinn pli, petet, asazi, pli mature politikman. Deza, li ti enn fin stratez. Apre 2019, kan li mem li vinn dir ou zordi, li'nn al get Paul Bérenger pou dir Paul ki ti pou arive si pa ti ena nou zordi? Eski nou kapav kontigne get nou pei al dan sa direksion ki pe ale la? Se vre ki Churachamp ena enn krint par rapor, mem Paul Bérenger ti ena enn krint par rapor a prezant Navin Ramgoolam, Premie Minis 5 an. Me Moris etan seki li ete, dan politik, we can never say never. Zordi, kan nou get Navin Ramgoolam pe desann, pe al fer port-a-port, se deza enn viktwar, parski pans ou, si ti ena enn reze, sa krint ki nou ti ena par rapor a bann dimoun ki ti ena an 2014 lor Navin Ramgoolam, si vreman ti ena sa reze dan lapopilasion la, mo panse li ti pou gagn problem pou fer port-a-port. Me deza, la, o nivo stratezi, se enn viktwar pou li, parski kan li desann port-a-port, efektivman, kan ou get bann video, lakey ki li pe gagne, savedir ki Morisien pe akeyir li, pena Morisien pe dir li, be, ki ti arive an 2014, ki ti arive an 2015, parey kouma MSM pe rod fer krwar. Se vre ki Navin Ramgoolam inn finn aksepte ki li fer bann erer, me ena enn zafer ki nou bizin konpran bien, kouma li mem li abitie dir, pou nou diriz enn pei, li pa done a tou lemonn, li pa donn a tou dimoun. Dayer, nou tou nou ti pe dir, bizin nouvo, bizin nouvo, nou bizin dir ki Pravind Jugnauth se enn nouvo an term de sef deta dan nou pei. Me kan nou get so bilan, so lafason dont li zer lepei, kouma nou bann konpatriot aletranze, bann Morisien aletranze inn dir nou, sa fer nou onte. Defwa sa fer nou onte. Kan ou get so bann swa o nivo de nominasion, so bann minis, mo pou dir ou enn zafer ki petet boukou oditer pa'nn realiz sa. Pravind Jugnauth gagn eleksion an 2019. Zot gagn lao 45 depite dan parlman. Ekout mwa bien, zot gagn lao 45 depite dan parlman. Ziska ler, Pravind Jugnauth pena enn kabine ministeryel o konple. Ena bann dimoun ki ti pe okip de portfey. Alor ki ena 45 depite, li ena depite dan parlman. Li kapav fer enn kabine o konple avek sakenn enn minister. Me ou pou rapel ki ti ena, pandan enn long period de tan, e se touzour leka, kot ena minis ki pe okip de portfey ministeryel. Mo pa'nn arive zame konpran kifer zame Pravind Jugnauth finn gagn enn kabine ministeryel o konple, san ki ena enn minis pe port de sapo, ouswa enn minis pe fer lot travay, lot sa pe fer lot travay. Alor ki ti ena omwin plis ki 45 depite dan parlman. Lakestion ki se poz, kifer zame li finn fer sa? Eski li pena konfians dan sa bann dimoun ki ti par deryer la? Ou eski, kouma nou tande dan bann bann sonor, sete plis pou ena plis kontrol lor bann minis la, me, kouma mo dir ou, an term de zestion e an term de kouma li deal avek bann kriz, kouma li handle bann kriz, be, sa les a panse, sa les a reflesir. E kan ou get, kan ou ekout bann bann sonor, ou konpran kifer zordi ena lezot dimoun ki pe pran desizion a so plas. Petet nou ena enn lot lapel de letranze. Alo, Dave? Non, nou'nn perdi Dave. Kouma mo ti pe dir ou, efektivman, petet so fason inn zer pei, avek lafason dont Navin Ramgoolam inn zer pei, nou'nn retrouv Dave. Alo? Alo? Alo, wi? Wi, bon apremidi. Bon apremidi. Nou ekout ou. Wi, ou kone, seki mwa, mo ena pou dir lor lantenn, kan ou ekout Moustas League, be, mo demann mwa, eski le vre Premie Minis se ki? E sa fason ki madam inn koz avek le Premie Minis lor sa pos la, be, va dir, li vreman danzere. Ou trouve? Alor, ni li enn manm di parlman, ni li enn fonksioner, ni li enn nomine politik pou li kapav donn advice le Premie Minis. Be mo demann mwa, eski li Premie Minis, tou desizion ki inn pran dan lepase, eski limem li pran desizion ouswa bann la inn pran desizion pou li, pou li, li anonse? Alor, sa montre nou ki vedir nou pei pa inn dirize kom il fo, kom enn sef, enn Premie Minis, enn vre Premie Minis, kom enn vre sef d'Eta. Me dan sa ka la, mo dir, mo prefer Sir Seewoosagur Ramgoolam, mo prefer Sir Anerood Jugnauth, mo prefer Paul Bérenger, e anplis, mo prefer fermeman le Dokter Navin Ramgoolam. Ou pe konpran? E bann desizion ki inn pran konsernan bann frod e koripsion ant 2005 a 2014, sa se enn lexanp ki vedir pa finn done ant 2014 ziska mintnan. Okontrer, sorry expresion, inn soutir bann sertin kiksoz. Taler la, mo pe tann ou pe dir, nou pe revir, li ti 7 roupi, li vinn 79 roupi, enn sel kou. 9 roupi. Aster, premie zour, 9 roupi, landime, li vinn 79 roupi. 79 roupi. Me alor, aster nou get enn kout le ka de Air Mauritius. Le ka, mo kone, mwa, mo konn Air Mauritius depi bien tipti. Ou kone, mwa, mo domenn se laviasion e touris. Mo finn fer 15 an a laeropor, SSR International Airport, antan ki enn ofisie ase ot, right? Be mwa, mo'nn koumans dan laviasion e touris depi bien zenn az. Mo ti konn Air Mauritius pa ti ankor ena so okenn avion. Premie avion ki li'nn aste, se enn, apel sa Twin Otter, ki li ti pe anvol sur Rodrigues, mo krwar de fwa par semenn, ena selman 18 ou 19 plas ladan. Lerla, dousman, dousman, nou gagn ATR, ATR 42, ATR 78, nou gagn nou Boeing 737, nou gagn nou Airbus, vini enn, vini enn. Zordi, kan mo gete, mo asize, mo plere. Parski mwa, mo finn get Air Mauritius kouma inn fleri. Zordi, vedir, inn vinn enn fri feletri. Non, li fer ou sagrin. Parski nou, ena dimoun dir ou ki lakonpagni transpor nasional pli bien ki Air Mauritius an se moman. Anfin, sa se enn lot zafer. Nou vinn dan lavil de Quatre Bornes. Ou get taler la, mo tann enn oditer pe koz lavil de Quatre Bornes. Mo donn li rezon, mo krwar li abit Curepipe, li abitie vinn kot so fami, mo ti pe ekoute. Me se vreman, li domaz, li sagrinan. Ou kone, vil de fler. Ou bizin gagn tou kalite parfin. Zordi zour, kan ou pas dan lavil de fler, ou kone ki parfin ou gagne? Ou gagn parfin beton. Ou pran depi Saint-Jean ziska kot bazar, beton. Nou, kan ou, meton ou pe vinn kot mwa, mo avoy ou enn bin location. Right? Bin location la dir ou turn right. Kan turn right, sime la li no entry. Kan dir ou turn left, sime la li no entry. Alor, vwala sitiasion. Ou trouve, ou kone komie komers inn ferme ant Saint-Jean ziska kot bazar Quatre Bornes? Wi, sa li vizib, sa li pratikman vizib kan ou pase, mem dan metro, ou kapav trouve. Komie dimoun inn bizin kite ale, bann, zot biznes inn res, vedir pa pe opere, right? C'est incroyable, c'est incroyable. Anfin, mo espere ki sa sanzman ki nou, nou pe le, li vinn enn vre sanzman, nou met zot deor, sa bann, sorry, mo pa servi le mo pouritir, ou kapav dir BLD, BLD. Wi, se sa, BLD, ou pe konpran, me apartir le 11, si tou Morisien ser nou koud ansam, lame dan lame, nou kapav respir enn bon ler dan lil Moris. Mersi. Mersi, mersi, mersi boukou, Dave. Alor, kouma sa oditer la pe dir, se vre, ena enn van di sanzman ki finn leve. Mo panse ki lamazorite de lapopilasion inn fini fer zot swa. La, inn ariv enn period kot ou pou donn mem 1 milion, 100 000, 200 000, 300 000. Mo pa panse sa pou sanz kiksoz dan bann elekter zot swa. Nou ena enn lot lapel, petet enn dernie lapel de Dani, ki de Irlande. Alo? Alo, wi, bonzour, sorry pou retar. Non, pena problem, Mister Danny. Nou ekout ou, nou ekout ou. Wi, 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 bon, kone emision inn bien koumanse depi bien lontan, sorry. Seki mo ti pou dir, mwa, bien, bien bref, hein, parski nou pa pou rant dan bann skandal. Se malere, se malere ki nou, bon, nou pa pou perdi nou letan pou redir mem zafer a sak fwa. E se mwa, mo pwin, seki mo pou dir, mwa, enn vot kot MSM, se enn vot pou bann marsan ladrog. Se enn vot pou bann koripsion, se enn vot pou bann kominalis. Enn vot kot MSM, se enn vot pou insekirite routier, tre inportan. Dimoun mor brit preske toulezour, aksidan larout. Enn vot kot MSM, se bann nepotis, peti kopin, gaspiyaz. Se sa, trwa vot ki ou pou al mete kot MSM. Mo espere ki lapopilasion, dan 2 zour, 3 zour, zot pou al vote. Zot kapav bien reflesi pou zot lavenir. Apre, lerla pou dir, bon, be, zot pou plengne, sesi par isi, sesi par laba, inn ogmante, lot pe kokin, lot par isi, par laba. Zot bizin reflesi, vot intelizaman, vot dimoun integ, pa vot bann dimoun ki vinn anbet ou avek inpe larzan, apre demin li pou vinn tir sa ar ou. Gouvernman pa prodwir nanye, gouvernman, se lepep ki pey li. Li travay, zot bizin travay pou lepep, se pa lekontrer. Se sa ki politik pandan 56 an dan Moris. Se lepep travay pou soutir sertin politisien malonet. Dan tou, pandan 56 an, nou gagn inpe de tan tou le rezim. Me si Morisien anvi vreman enn sanzman, li bizin kone, montre ki nou kapav sanze. E mo'nn swiv inpe bann emision dan dot radio, ou trouve kouma bann ex-minis pe koze, pe otoriter, pe vinn agres zournalis, agres dimoun, kominal. Sa zafer kominal la, nou tou dan nou fami dan Moris, nou tou ena de tou, ki li mizilman, ki li indien, nou tou kelkepar nou ena enn fami dan ninport ki relizion. Fode pa nou les relizion diviz nou. Se sa le problem, nou tou bizin Morisien. Vwala enn tipe seki mo ena pou mo dir. Mersi, mersi, Danny. Sinon, mo ena enn kestion, mo ena enn kestion pou ou, Danny, kan ou tann sa bann recording la, kan ou get seki pe pase dan Moris, ou antan ki Morisien ki aletranze, kouma ou feel inpe? Eski ou santi ou fier, ouswa ou gagn onte, parey kouma bann lezot kamarad inn dir nou? Me ou pa kapav koz sa, ou pa kapav koze, ou bizin res trankil, bes latet, fer koumadir nanye, nanye, e erezman, bon, erezman, kot mo travay, mwa, bann dimoun, bann Irlande ki otour de mwa, zot pa tro, tro vreman, koumadir, pou al ekout laktialite. Sa se sans ki mwa mo gagne. Petet ena lezot dimoun, non. Me par kont, mo kapav dir ou enn zafer, avan, bon, kan Michael Hart ti, bann la ti touy li, sa se enn tipe, koumadir, lerla, se vre ki bann la ti fer bann remark dezoblizan. Ou konpran? Parski zot pa gagn zistis. Parey kouma tou sa bann dimoun ki pe mor dan Moris pena zistis. Parey, zot ena mem santiman, ou konpran? Me, bon, kouma mo pe dir ou, me, kouma, se enn zafer ki, sa bann skandal Misie Moustas la. Se enn zafer ki inpe lontan pe dire sa. Ou konpran? Sa, tou dimoun kone sa, ou konpran? Non, anfin, bon, kouma mo pe dir ou, mwa, erezman ki dan mo lantouraz, e mo pa gagn sa kalite remark. Parski mo pena enn dimoun ki swiv vreman laktialite, koumadir, aletranze. Zis mwa, mo swiv, dan Moris nou atase. Ou kone, nou swiv, nou kone, nou atase parski nou ena nou fami ankor touzour laba. E se nou patri, koumadir. Enn zour nou pou bizin retourne kelkepar, ou konpran? Me se sa, be vwala enn tipe. Me selman, bon, nou kontan, nou pa kontan, li legal, li pa ilegal, me nou kapav dir mersi kelkepar Misie Moustas, ki pe vinn konfirm seki boukou dimoun kone. Ti deza okouran. Parey kouma lor lamor Christine. Kouma lamor Christine, ou fer mwa krwar ki ziska ler pa ankor kone kisannla ki'nn touye. Non, kanmem. Zot pa anvi kone, me zot pe ekout lezot dimoun. Kouma mo ti dir lafwa dernier, mem pou ladrog. Zot bien kone, savedir zot pe soutire, zot kone kisannla ki pe pran ladrog. Zot kone, lot pe vinn donn lord, ou tann inpe sa bann dernie emision la. Kisannla ki premie minis dan pei? Apre, li vinn koze, li vinn dir ki zot pou kone, zot pou kone, zot pou kone, me pa, savedir pa li ki pe dir sa, hein, savedir. Atann nou pou gete. Savedir Se so fam ki pe vinn dir li al dir sa la. Parski li vinn dir li, fer manier to pa les personn, sa, kwa, be, sa, nominasion. Pran dimoun pou travay, se pa ki dir, nominasion. Fer manier, li ki donn li lord. Li pa kone, dimoun pa konn li, non, ki li ete li, kisannla ki li ete li. Li ki donn li lord. Dani, mo kapav fer enn ti parantez zis pou anons ou ki petet sa se enn premie parti de bann bann sono, mo kapav anons ou ki deza ena bann lezot ki finn mete par Misie Moustas. E mo invit tou bann oditer al pran konesans de sa, parski, krwar mwa, seki nou tande lematin, n'a rien à voir avek seki nou pou tande dan bann prosenn lepizod ki pe vini. Kouma ou pe dir, kisannla ki kontrol nou pei zordi? Li enn zafer tre grav. E nou pe get parey kouma, dan loptik bann dimoun ki get nou aletranze, sa fer vreman tor a nou limaz. Nou ena petet, nou pran enn dernie lapel. Mo teknisien pe anmerde avek mwa parski nou bizin laka, me nou pran enn dernie lapel. Alo? Alo? Wi? Mwa, Anil. Anil de? Wi, de Grand Bel Air. Grand Bel Air. Grand Bel Air dan nimero? Wi, dan nimero 12. Grand Bel Air, nimero 12. Ah, parti Grande Rivière Sud-Est, parti, Non, non, parti Mahebourg. Mahebourg, Bois des Amourettes, non? Non, Grand Bel Air. Ah, ok, le nimero 12, sorry. Mo ti pe pans nimero 11, mwa, mo pe fer konfizion, nimero 11. Ale, dir mwa, nou ekout ou. Mwa, mo pou dir enn zafer. Fer koumsi, kouma dir, nou pe koze, tousala, lakwizinn pe diriz nou pei. Fer koumsi bann sirkonskripsion nimero 8. Fer koumsi bann sirkonskripsion nimero 8 pa vot Jugnauth. Fini. Pa vot li, li pa eli. Si li pa eli, savedir tou lakwizinn, tou zafer ferme. Tou rezoud, tou problem rezoud. Zis limem ki antet la. Me bien fer bann sirkonskripsion nimero 8, pa vot sa boug la. Fini. Wi, sa, li pa depann de nou, biensir, li depann de bann abitan de nimero 8. Exakteman, se sa ki nou pe koz, me ena enn zafer ki nou bizin fer resortir, si li pou al eli, si li pou al eli, li pou kontigne fer so bann zafer. Ou konpran? Me si li pa eli, mem so lakwizinn, tousala, ki, tou pa fonn? Me ena enn zafer nou bizin fer konpran ki, kanmem, mwa, sa pa'nn pas inapersi pou mwa. Kan mo'nn ekout so diskour lasemenn dernier a Camp Tourelle, se kanmem enn ave de defet ki Pravind Jugnauth fer, kot kan li pe dir ki si li pa gagn 3-0 dan nimero 8, li'nn fail so lexamen. Ou enn lider, ou enn premie minis sortan, mo pa panse dan enn kanpagn elektoral ou kapav fer enn deklarasion parey, amwin ki vremem, kouma nou trouve, li mal konseye, li pena okenn diserneman, li pena okenn swa ki kapav fer li reflesi otreman. Ou kone, lapopilasion pena konfians. Lapopilasion fini perdi konfians. Me se bann nimero 8 ki bizin deside la. Se pa nou. Nou, kan mantie Lil Moris, nou pou kont. Nou pa pou avans nanye. Ou konpran? Se sel zafer, sel mwayin, se bann nimero 8 ki bizin tir li la. Ou konpran? Enn sel. Sa mem, enn pwin, se tou. Lerla problem la rezoud. Problem rezoud, nou lib lerla. Ou konpran? Arete dan presion, arete diriz bann institision, tou bann zafer institision inn fini pouri. Ou konpran? Tou zafer pou regle. Mersi. Anfin, mwa, mo pwin de vi, silvouple, hein. Pa bizin, se mo pwin de vi sa, hein. Ok, pena problem. Mersi, mersi, mersi boukou. Mersi boukou. Petet nou pran enn dernie lapel ki deza la. Alo? Alo, wi. Bonswar. Bonswar. Nou ekout ou. Wi. Non, mwa, mo pa viv Moris, mwa. Wi. Kot sa, depi kot sa nou apel nou? Anfin, mo telefonn avek enn telefonn Moris, me mo viv Angleter, mwa. Ah, ou abit Langleter. Ok, pena problem, pena problem. Rapel mwa ou non, rapel nou ou non. Alor, mwa, zot kriy mwa Rambo, apel mwa Rambo. Rambo. Parey kouma Sir Anerood, non? Non, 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 pa koz zafer Anerood ar mwa. Non, kifer ou dir pa koz zafer Anerood, ki ou panse Anerood avek so, Aniroud avek Pravind Jugnauth, se lamem soz? Dan pli, Aniroud, koumadir, nou ti kapav dir, koumadir, parski li, mo fer, mo pa dakor mem li, parski li, li dir li, mo pli san ou, mwa. Kan ou koz ar li, li dir li pli san ou. Non, nou bizin konpran ki, ou kone, li ti ariv enn sertenn laz kot li ti perdi inpe so bann sans. Non, me sa, mo dakor, kan ou ariv enn sertenn laz, okontrer, ou bizin inpe pli respe. Kan ou ariv enn sertenn laz, efektivman, ou bizin inpe pli respe, parski kifer, pou donn bann zenn enn pli bon ledikasion. Ou konpran la? Parski si ou ariv enn sertenn laz, ou mem, ou pe konport ou dan enn manier pa bizin, avek bann zenn ki pou eleve, ki kouma zot pou konport zot? Ale, dir nou, nou ekout ou, lor ki ou ti anvi intervenir? Mwa, seki mo pe rod dir, mwa, mo'nn fek ekout Padayachy pe koze deryer la. Wi. So some inn kase apre 5 an. So deklarasion. Aster so some inn kase apre 5 an. 5 an, li minis de Finans. Mwa, mo pe anvi konn enn zafer. Dimoun ti pe met lagrev. Wi, pou bes lesans. Ena la, ti pe met lagrev defin, manifestasion. Tou bann zafer ki nou anvi nou kapav fer, dimoun ti pe plengne. Ladrog par isi, ladrog par laba, dimoun pe mor par isi. Zame dan mo listwar mo'nn kone dan PMO sa kantite dimoun la inn mor. Sa kantite dimoun, li pa existe. Zame mo kone dan mo, mo'nn vinn sa laz la, zame mo ti kone, si pa dan PMO, sa kantite dimoun la apre Covid. E pa'nn resi gagn enn prev kouma sa bann dimoun la inn mor. Zot pa'nn anvi. Kot inn disparet? Kanakier kouma inn disparet? Enn pandi dan seri a laport. Lot la brile dan karo kann. Enn inn gagn kout bal, pa kone kot sa inn gagn kout bal. Enn inn zete, sipa lor setiem, lor sipa 10iem piano. Letaz inn zet anba, pa kone kouma inn tonbe. Li dir suisid mem, sa se, dezole. Tou exis, zis bann dimoun dan PMO. Non, li vre seki ou pe dir, li vre seki ou pe dir, Misie Rambo, se ki, kanmem, kan nou ekout sa bann anrezistreman de sa bann bann sou nou la zordi, e kan nou reflesi, sa bann lamor ki finn ena la, be nou poz boukou kestion, eski, mo pa kone mwa, eski zordi, li pa vinn konfirm bann dout ki lapopilasion ti ena par rapor a sertenn zafer? Ale, right. Nou dakor, ale, right. Met bann dout. Dernierman la, nou fek gagn enn video kot nou CP pe ordonn enn dokter lezis pou fer enn lamor natirel kan inn gagn bate, enn dimoun inn gagn bate, soz eklate, pake eklate. Sanz cause of death. Hein? Wi. Aster, ki al mete, al pou met lamor natirel. Enn CP koumsa, la nou gagn sa. Enn, mo donn enn sa. Enn lot lexanp ankor, nou gagn enn minis lasante ki inn al bat enn Maulana dan so biro. Nou gagn enn lot PPS ki rant dan lopital, inn bat enn infirmie ouswa enn dimoun ki ti pe travay dan lopital. Pa gagn nanye. Isi, mo get mwa, mo viv dan Angleter. Get, nou fek gagn la. Nou fek gagn la. Ale, premie dabor, nou ti gagn premie minis la mem. Li ti fane pou Covid, fou deor enn sel kout, lazistis se lazistis. Fek la, la, inn gagn apepre 15 zour, ena enn MP inn bat enn dimoun piblik, enn kalot lor sime. Sispann deswit. Abe, dan nou gouvernman Moris la, gouvernman Jugnauth, pena sispann, pena nanye, tou kouver mem, cover up, cover up, cover up, ale mem. Komie nou pou kouver koumsa? Hein? E Franklin, enn vander la, tou dimoun pe kone, partou dan Rivière Noire, tou kot kone ki Franklin enn marsan ladrog. Zis la dsou pa ti kone. Me lapolis pa kone. Zis la dsou pa kone. Pa kone, dsou pa kone. SST pa kone. Hein? Pe montre gro, gro video. Kouma bann la pe pran ladrog, pe plante. E tou, hein? Tou opozan politik, planting. E gagn zot par prev, par video. E ou enn premie minis, ou vinn lor tele, an kontrer, kan zournalis inn poz enn kestion, li dir, "Wi, mo kone mwa. Me lamafia inn fini rant dan tou institision." Me si to mem sef mafia la, li normal to pou kone lamafia inn rant dan tou institision. To pa pe dir, twa. Twa, non, to, kouma dir, ou sir ki se limem sef mafia la, ouswa lot dimoun? Non, non, sef mafia la pa li, anfin. Li kone li, parski chef mafia la so madam. Mwa, mo dir li fran kri-kri, mo pa viv mwa dan Moris, mwa. Mo pa gagn traka, mwa. Ou konpran la? Mo pa gagn traka, mwa, parski kifer nou trouve kot ena dominer, kan nou pe tann sa bann video la, kouma pe donn lord enn par enn. Hein? La pe tape gramatin tanto, Navin Ramgoolam, Navin Ramgoolam, Navin Ramgoolam, tan milion, tan milion, tan milion, avek ki to pou vinn koz zis la? Koz seki to pe, 5 bann ane ki to'nn fer, apar to'nn met beton partou, partou to'nn ale. Hein? To'nn trap dimoun, to'nn fer ferme partou, partou. Tou opozan politik to'nn fer ferme, avoy dan lakour al ferme. Hein? La kouma to tann video lor to non, to koup, to blok internet, to blok Facebook, to blok TikTok, to blok partou. Me parski kifer? Parski to enn premie minis inkapab. Parski pa twa ki gouvern pei, se to fam ki pe gouvern sa pei la. Mersi, mersi, mersi boukou pou partisipasion depi Langleter. Sa ti enn frustre dan mo lekor, mo ti anvi desann sa enn sel kout an plas. Pena problem, mo panse demin si kapav, ou pou gagn lokazion ankor ziska dimans, mo panse demin si nou pou refer enn emision, an atandan, parski dimans nou pa pou kapav fer enn emision, sa pou fer enn plezir. Non, lafwa pase, mo ti koz ek Habib lafwa pase. Ba, Habib pa an konvalesans, li pe pran repo enn tipe. Mo kone li malad, li lopital. Me kapav nou pou trouv li vandredi, nou pou retrouv li vandredi. Mo espere ki so gerizon li bien vit, parski mersi. Mersi, mersi, mersi boukou, mersi boukou. Petet nou pou terminn lor la. Nou finn trouv ki, bon, nou ena enn dernie lapel, si nou kapav. Wi, alo. Alo. Wi, alo, bonswar. Bonswar. E nou ekout ou. Mo an direk la? Wi, an direk, nou ekout ou. Yes, bon, mo pou prefer pa pran mo nom. Atansion, kouma dir, demin matin, 5 er dimatin, tok tok divan laport, ti amenn zel. Wi. Me sinon, non, me mo panse la, zot inpe dan pins la, mo pa krwar ki, Bon, pa fer nanye, me pa kone, ankor ena kouma Misie Rachid ankor, pe ankor travay, Misie Gel pe ankor travay, la, kouma apele, kamarad Cerf pe ankor travay. Tousala ankor dan zot pos, kan ti bizin fini demisione. Parski sef mafia ankor la mem. Exakteman, nou pa kone kan, bon, anyway, pa fer nanye. E yer, ti ena enn dimoun ti pe koz avek, kouma sa apel, Misie Nawaz. Enn gran saheb. Seki inn arive ladan, nou ti pe ekoute bien kouma li pe defann tou seki sa gouvernman la finn fer indirekteman. Bon, pa fer nanye, me selman, li bon pou fer nou bann kamarad morisien rapel ki seksion 1 di Konstitision garanti lademokrasi dan Moris. E seksion 1 osi, li montre nou kouma enn demokrasi bizin ena enn fair, free and fair election. Seki finn arive vandredi, ti enn vandredi nwar, kouma nou dir, dan listwar de Moris. Kot seksion 12, seksion 13 di Konstitision a ete viole. Kot finn ras nou drwa de liberte de lexpresion. Kot dimoun pa pe kapav exprim zot mem, bann kandida ki servi platform, rezo sosio, e bann lezot platform pou exprim zot mem. Donk, sete tre grav. Dimoun bizin pa bliye sa. Tou bann zenn bizin pa bliye sa. Ou manz dal pouri, ou, mo frer? Bien sir, bien sir. Kouma ou kapav... Ou aste dal pouri zordi? Non, zordi ou pa'nn resi, mo pankor aste dal pouri la. Non. Anfin, non, taler ou aste dal pouri. Lerla ou dir mwa ki pri li ete. Non, me la, mo tann minis de Finans pe dir ki li'nn inpoz so veto, li'nn dir ki pa kestion bann la mont pri, e pena sime ki dal pouri pou vinn 25 roupi. Ale, pa fer nanye. Ou finn pas sipermarse. Omwin pou enn zafer, omwin pou enn dal pouri, li'nn resi, kouma dir, sap nou, anpes nou pey sa 5 roupi la, sa si a la fin de so manda, parski kan ou realize 4 an sa boug la la, 4 an, 5 an, li finn fer minis de finans. Exactement. Dimoun, kouma oditer ti pe dir, dimoun inn fer lagrev de lafin pou bes pri lesans pandan 4 an. Dimoun inn soufer dan sipermarse pandan 4 an. Tou bann mama, tou bann zanfan pe plore, pri pe ser, pri ser, pri ser, pri ser. Li'nn prezant kat bidze. Li pa'nn vinn okenn mezir par rapor a nou bann basic commodities ki nou servi. Mem o nivo de linportasion, kan ou gete linportasion inn koumans ogmante, e kan ou realize nou prodiksion lokal pe bese, bese de zane an zane. E misie Padayachy, zordi, so some inn kase, li'nn vinn dir ki li pou anons bes de TVA de 15 a 10% lor bann pri lesans, apartir... Si so some ti kase, mo frer, sorry, mo interonp twa, si so some ti kase, in good faith, li ti bizin donn so demision aster la mem. Li ti bizin kit sa Titanic la. Kouma Mansan Zanana ki ti pe dir, hein, li'nn rant dan enn gran Titanic aster. Me ti bizin dir li, Titanic, li ti pti, Titanic, li gran. Titanic inn koule. Ouais, ouais, ouais. Inn koule alafin. Me sa, mo panse, mo pa kone, li pou bizin mazinn sa. Yes, ou ti pe dir mwa kiksoz la? Non, mo dir ou mersi pou ou intervansion. Wi, mo kone ou teknisien pe tarde mem. Mersi pou finn donn mwa plato. Non, mo teknisien inpe an kouler, ou kone kifer li inpe an kouler, parski li dir mwa gramatin, li ti pe ekout Moustass Leaks, li'nn tann enn madam. Bon, li pa ti kone ki madam la, mo pe dir li ki se madam Premie Minis. Madam la pe koz avek enn lot madam ki sipoze enn konseye. Kouma dir, de ti zanfan ki al kolez, de tifi ki al kolez, pe deside ki bann dimoun ki bizin swazir pou rant dan bis. E li dir mwa seki li'nn pli soke li, li pe dir mwa ki ziska VIPSU kan pe swazir, pe gete ki kominote pou swazir VIPSU dan nou pei. Wi, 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 tro boukou tamoul, tro boukou tamoul dan VIPSU. E li pe vinn dir ou, ena tou pe vinn dir ou ki ena tro boukou tamoul. Be si tou sa bann dimoun ki'nn travay, ki'nn fer sakrifis, inn ariv kot zot inn arive, zot inn resi gagn pos VIPSU, sorry. Zordi, lerla pou depann de so kominote, pou gete si pa li kapav rant travay, ouswa li pa rant travay. Me oula, kot nou pe ale, nou an 2024? Mo pa kone ki sa bann dimoun la panse dan zot latet pou ki zot fer bann zafer parey. Se akoz sa inpe ki mo teknisien pe anmerde, parski enn, li pe dir mwa ki inn ras later koumansman, inn fer tapaz, inn agres bann dimoun ki ena. Tou bann kamarad Narsinghen ek konpani ki'nn fer zot. Nou bizin pa bliye ki fason, kouma finn trenn zot, finn amenn zot. Alor ki meurtriye de Kistnen, alor ki bann meurtriye de Kistnen ankor pe marse libreman dan lari, nou finn trouve kouma finn tret Rajendra Singhen, ki kanmem enn lezis, ki enn lecturer o nivo de Liniversite de Moris. E enn kamarad ti dir sa avan, nou bizin pa bliye Kanakia. Enn zenn garson ki fek marye, ankor enn ti bebe, ki mo konn li tre bien an personn. Enn bien bon garson, so madam bien zanti. So madam enn mis Appadoo de trwa boutik. Mo konn zot, mo konn lafami tre bien. E sete pa zis, sete pa zis seki inn arive avek zot. Bon, pa fer nanye, mo frer, e mo pas enn mesaz a tou bann kamarad antie Moris, le 10, nou al fer nou devwar e nou bizin ale vot Blok. Bizin pa donn sans. Avan, mo ti met enn skor 40-20. Aster mo pe trouv li pe vinn 60-0. Bon, ale, mo frer, mo bizin pas komann enn minn bwi. Mo bizin pas komann enn minn bwi avek boulet sousou la. Ok. Ou ena nimero misie Gooljaury? Wi, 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 wi. An plas. Ale, mersi boukou. Ale, bon apeti. Pas enn bonn sware. Mersi boukou pou lintervansion. Ale, petet la, mo panse nou pou terminn avek sa oditer la, me petet nou pou fer enn ti recap par rapor a, se vre ki bann lapel ki nou gagne, se vre ki li port inpe lor, pli boukou lor seki nou tande dan bann Moustass Leaks, kouma enn madam ki sipoze ne pa interfer dan bann zafer di pei, li continuously, li pran bann desizion, kouma mo finn dir li, seki sokan, pe get kominote, caste, pou nom dimoun, pe nom, ankor nom dimoun lor caste, lor kominote, alor ki ena dimoun ki pe fer sakrifis matin, midi e swar pou ki zot ariv kot zot inn arive. Me tousala, mwa, mo pou dir li, li rezim a lazestion de Pravind Jugnauth, lakapasite de Pravind Jugnauth de zere enn pei. Mo pou rapel zot enn ti parantez ki Navin Ramgoolam inn dir dan enn de so bann diskour, li dir ou koumsa, swa ou pa kapav, swa ou ne enn lider, swa ou pa enn lider. Ou pa kapav invant enn lider. Swa ou enn lider kan ou pran nesans, ou enn rasanbler, ou pa kapav invant enn lider. Me kan nou get seki pe pase zordi, dimoun bizin konpran le parkour de Pravind Jugnauth. Le parkour de Pravind Jugnauth, an 2014, ena boukou dimoun ki pe fer erer, pe dir le MSM o pouvwar depi 10 an. Fode pa nou fer sa bann erer la, parski an 2014, sete Lalians Lepep, kot ti ena feu Sir Anerood Jugnauth kom lider, ki ti demisione de so pos de prezidan pou vinn an 2012, pou vinn dan larenn politik, parski li ti santi so pei bizin li. Li gagn eleksion, a la grande surprise an 2014. Enn zafer mo kapav dir zot, ki an 2014 pou vinn ziska 2017, pa ti ena lakwizinn. Pa ti kone ki apel lakwizinn. Nou ena zordi enn misie, Maharaja, ki pe esey tant tou pou tou pou ki redor so limaz, fer li pas pou enn bon, me fode pa nou bliye ki li pa ti existe an 2014. Li pa ti la, mo trouve ena boukou zournalis pe dir li koumsa ki, wi, inn partisipe, li ena enn gran kontribision dan laviktwar de 2014. Mo pou dir zot aret fer fos rout, parski lastratezi de Lalians Lepep ti koumanse an 2012, alepok kan Sir Anerood demisione depi Redwi pou vinn dan larenn politik. 2014, li gagn eleksion pou enn manda de 5 an. Mwa, mo pou dir bann dimoun enn zafer zordi, mo ti ena le privilez pou al rann vizit, gras a mo papa, a Sir Anerood Jugnauth antan ki Premie Minis, tou le 1er zanvie, a son domisil. An 2017, le 1er zanvie, kan nou al kot li, enn zafer ki mo kapav dir zot, se ki Sir Anerood pa ti ena lintansion pou kit so pos de Premie Minis. Bon, nou tann bann explikasion de Sherry Singh ki zordi vinn dir, ki revel ki efektivman ti ena bann diskision tre intans ant Sir Anerood Jugnauth e Kobita Jugnauth an se ki konsern la pasasion di pouvwar. Me mo pou poz Misie Sherry Singh enn kestion, kisannla ti pe asiz akote Kobita Jugnauth sa lepok la? Fode pa nou bliye, kisannla ki'nn fer presion pou ki Sir Anerood kit so pos, sed a Pravind. Nou rapel ki an 2017, Pravind Jugnauth vinn Premie Minis, ki kanmem, nou bizin dir, li'nn fer de trwa bann zafer ki exanpler. O nivo sosial, nou finn gagn saler minimum, nou finn gagn PRGF, nou finn gagn bann nouvo lalwa an term lalwa di travay, pansion vieyes inn retablir, ena boukou zafer sosial ki li'nn fer de 2017 a 2019. Enn ti parantez ki petet mo pou fer, ki boukou dimoun pa pou rapel, mo pa kone si zot rapel, enn fwa, Pravind Jugnauth antan ki Premie Minis zwenn le lider de lopozision, Arvind Boolell, alepok, dan so biro, dan PMO. Sete enn premier a Moris, kot enn Premie Minis zwenn le lider de lopozision dan so biro pou diskit de bann zafer ki ena dan lepei. E mo kapav dir zot ki sa lepok la, sete enn lot Pravind Jugnauth, parski pa ti ena lakwizinn. E apre lezeleksion de 2019, kan inn gagn eleksion 2019 avek tou bann iregilarite ki nou'nn tande, malgre sa, bon, se vre ki lafer ti al ankour, Privy Council, et cetera, li finn gagn viktwar, me depi 2019, nou trouv ki ena enn nouvo konsantrasion de pouvwar ti instale otour de Pravind Jugnauth. Tou bann dimoun ki ti ansien avek Sir Anerood Jugnauth, ki ti pe donn li koudme, ki ti pe aport so soutien, li finn fer enn demars, anfin, zordi mo panse zot pou realize kisannla ki ti deryer sa. Zordi, kan ou get otour de Pravind Jugnauth, pena okenn dimoun ki form parti dan lansien seray di MSM de Sir Anerood Jugnauth. Ena enn nouvo lekip, ou finn tande dan bann sonor kouma sa lekip la opere, ki bann dimoun ki pran desizion, e mo panse le pli gran erer de Pravind Jugnauth, sa a ete de ramne a se kote Rakesh Gooljaury. Fode pa nou bliye ki e Rakesh Gooljaury, limem ki donn plan, dayer Navin Ramgoolam kalifie li de Judas, limem ki donn plan lakaz Ramgoolam a CCID 3 er dimatin, aswar, la nou finn li isi, limem ki donn depozision 3 er dimatin, ankor enn fwa, kont Sir Singh. Me Rakesh Gooljaury, kan nou ekout bann anrezistreman, li ti enn pion inportan dan le parkour de Pravind Jugnauth, parski li koz ar Pravind Jugnauth san are lor ninport ki zafer. Dayer, kouma nou finn dir, mem pou pas komann minn bwi, zot get Rakesh Gooljaury zordi. Me zordi, kouma mo pe dir ou, Rakesh Gooljaury, se enn dimoun ki ti form parti di sfer de Navin Ramgoolam an 2014. Nou konn bann metod ki ti pratike alepok, an 2014, nou pa pou revinn la, biensir, me zordi, kan nou get le MSM de Pravind Jugnauth avek lapwi de Gooljaury, et cetera, seki zot inn fer, le MSM inn perfeksionn bann cynical method of Parti Travayis an 2014, zot inn perfeksionn sa, zot inn fer li inpe pli bien. An dot mo, nou kapav dir ki Misie Gooljaury inn servi so lexperyans ki ena politik, sipoze, an gime, pou ki li met Pravind Jugnauth dan trou. E se sa mo dir zot ki nou bizin fer bien atansion kan nou dir, kan nou fer konparezon. Mwa, mo kapav dir zot enn zafer, ant le MSM de Sir Anerood Jugnauth e le MSM de Pravind Jugnauth, ena enn later e lemond diferans. Mwa, mo'nn gagn lokazion travay kouma konseye an kominikasion avek, kom Premie Minis, Sir Anerood Jugnauth. Mo kapav dir ou, mo pa kone si zot pou rapel, ti ena enn lepizod MV Benita, enn gro bato ki mem dimansion avek le Wakashio, ti shipwreck a Le Bouchon, me alepok, sete Sir Anerood Jugnauth. Tou finn fer dan le mie ki posib, e o final, pa ti finn ena okenn dega anvironnmantal, alor ki nou'nn gagn Wakashio, mo finn partisip dan Wakashio, ki'nn zere par Pravind Jugnauth, e nou tou konn rezilta. Se pou sa mo pou dir zot, fer bien atansion kan zot fer zizman, pa melanz le MSM de Sir Anerood Jugnauth e le MSM de Pravind Jugnauth. Sur ce, nou pou donn zot randevou petet bien demin. Mo panse kapav nou pou ena enn emision spesial ankor demin, parski dimans nou pa pou kapav fer nou lemision akoz eleksion zeneral. E for probableman vandredi nou pou retrouv Bhai Habib, hopefully a me kote ou par telefonn, depandan de so lasante. Me pou seswar, nou remersie zot pou zot latansion. Mo donn zot randevou petet demin e mo swet zot enn bonn fin de sware. Mersi.